Iha seluk ne'ebé iha rekomendasaun, iha pontu tolu ne'ebé anota hela. Mas pontu tolu ne'e mós ministériu ne'e nia kintál ida de'it, kintál rua seluk ne'e fora da área. Ne'ebé ha'u sei karik orsida dala ruma ha'u la esplika. Mas ha'u koko iha jeneralidade atu fó informasaun, apenas informasaun de'it. Preokupasaun iha primeiru dia, kuarta-feira. Tanba saida mak sira ne'ebé maun, alin, inan, aman ho oan sira uluk rejistu primeiru simu pensaun sobrevivénsia, no agora sobrevivénsia la iha. Ha'u hanoin iha Parlamentu ida-ne'e, deputadu sira barak mesak mai husi primeiru lejizlatura. Ke akontese lei númeru 3 2006, ha'u hanoin sira barak ne'e esklaresidu loos, karik ha'u mak atu dúvidas fali. Tanba liafuan sobrevivénsia no Konstituisaun ko'alia vulnerabilidade, la iha razaun maun atu sai vulneravel fali ba alin ida. Ne'e razaun ne'e ita foti husi ne'ebé ha'u la hatene. La iha mós razaun inan ho aman atu sai vulneravel fali ba ninia oan ida ne'ebé nia maka hahoris. Problema letra ne'e ko'alia liafuan ne'e Konstituisaun. Tanba ne'e mak iha 2024 lei ne'e lori mai iha ne'e, debate i aprova iha ne'e ho 54 votus, karik bele cek fali iha ajenda sira Parlamentu nian mós. Maibé ohin loron dúvidas nafatin. Ita ne'ebé aprova lei iha Parlamentu ne'e mak dúvida. Ne'ebé ha'u la hatene ita atu esklarese saida hodi hasai dúvida públiku nian, liuliu veteranu sira-nian. Mas hanesan ministru ba asuntu ida-ne'e, koko atu entende ka komprende. Letra da lei ne'e mensiona saida tanba akompaña iha debate no audiénsia sira, señór deputadu Joaquim dos Santos, ne'e ema ne'ebé maka partisipa iha inísiu ba lei númeru 3 2006, no ninia alterasaun ka sofre konsekuénsia alterasaun ho justifikasaun sira. Tanba razaun saida maka sira uluk simu fula-fula, no agora daudaun ne'e governu ka ministériu tau iha ne'ebá atribui finanseiru úniku. Liuhosi Dekretu-Lei 35 2025. Loloos uluk ita aplika ida-ne'e, tuir artigu 39 Estatutu nia espíritu, mak implementa ne'e loos liu, duké ita aplika sobrevivénsia ba ida-ne'e sala. Sobrevivénsia ne'e, nia feen faluk ho nia oan ne'ebé kiak hela ne'e, maka atu sobrevive, la'en ka inan-aman ida ne'ebé mate ne'e. Ne'e mak loos. Ne'e tuir interpretasaun iha lei ne'e rasik. Iha Konstituisaun ne'e ko'alia kona-ba vulnerabilidade. Ita-nian ne'e la hotu-hotu vulneravel hotu. Funsionáriu vulneravel, deputadu vulneravel, ministru vulneravel, ne'ebé ita hotu-hotu vulneravel. Nasaun ne'e ita atu lori ba ne'ebé? Ida-ne'e mak ninia problema, ne'ebé ita tetu ba mai iha lei, iha estatutu, iha Konstituisaun, i inklui artigu 27 ne'ebé iha estatutu rasik, ita hodi halo alterasaun. Maibé ita ko'alia kona-ba rekoñesimentu no valorizasaun tanba ne'e mak ita prodús liuhosi artigu 39, ita-boot sira bele lee lei ne'ebá. Ha'u hatene ita-boot sira lee di'ak liu duké ami membru do governu ne'e. Interpreta iha ne'ebá ne'e, artigu 39 fó kompeténsia ba governu atu lejizla saida de'it hodi komplementa buat ne'ebé mak iha ne'ebá. Pelumenus ida-ne'e maka entendimentu. Tanba ne'e mak iha ne'e alterasaun ne'e, i atu hatete. Horibainhira kuandu lei ne'e sofre alterasaun iha audiénsia sira barak, veteranu sira mai halo mós iha Parlamentu ida-ne'e ho Komisaun F karik ha'u la hatene. Mas ha'u haree iha média de'it be ha'u la hatene ho Komisaun F ka ho Parlamentu. Veteranu sira bá toba hela iha kantor ministériu ninian. Ha'u hatete ba sira. Buat ne'ebé mak uluk sala labele repete. Se uluk ita halo funu mak hanesan ne'e karik mós funu ita lakon. Ne'e ka? Se sira esklaresidu, di'ak liu fali ita ne'ebé mak agora daudaun matenek ko'alia no halo lei ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak sai dúvidas ida. Tanba ne'e, hakarak fó hatene ba veteranu sira. Ita-boot sira la nega, maibé implementasaun ne'ebé sala ita hanesan veteranus labele repete sala ne'ebé iha. Ne'e ita-nia pozisaun ne'e, hahú kedas husi luta, tanba ne'e mak ita-boot sira hamriik metin hodi manán funu ida-ne'e. Ne'e hakarak lakohi. I ita veteranu sira durante nunka hanoin buat ida atu dehan, buat ne'ebé sala tenke repete beibeik sala ida-ne'e. Tanba ita la ko'alia polítika, mas ita ko'alia pasajen da istória no rekoñesimentu i valorizasaun. Valorizasaun ne'ebé mak halo sala labele repete. Para ita atu husik hela eransa ba ita-nia jerasaun ka ita-nia oan sira. I ho razaun ida rekoñesimentu valorizasaun ne'e, maka governu liuhusi lei artigu ne'ebé ohin ha'u mensiona, prodús Dekretu-Lei númeru 35, 2025, hodi prepara atribui subsídiu úniku ida ba sira ne'ebé inan-aman ka maun ho alin ne'ebé maka agora iha hela no ninia oan ka ninia maun-alin sira ne'ebé mate, mas klosan mate iha funu ida-ne'e. Razaun seluk, ita kuandu haree ba idade, sira-nia idade ne'e boot liu. Ó tau pensaun sobrevivénsia ne'e simu, foin simu fulan rua, fulan tolu, nia mate tan tiha hotu ona. Di'ak liu aplika ida-ne'e tuir artigu 39 fó, nia bele prepara kondisaun seluk, bele motiva nia di'ak liu, duké ita husik pensaun sobrevivénsia sai hanesan hela problema boot ida ke ita rezolve la kotu i ninia benefísiu ba nia mós, nia simu fulan rua, fulan tolu, nia idade 80 anos tiha, nia mate tiha hotu ona. Ne'ebé, liuhusi hirak-ne'e ita tetu didi'ak, pelumenus ida-ne'e mak ha'u-nia esplikasaun para atu fó ba públiku i liuliu ba veteranu sira ne'ebé mak durante ne'e hasoru hela situasaun. Obrigadu barak.